米糊煎成薄饼，这是屠妖节应景的食物之一。慈济巴珠巴峡联络处特别制定款待印度裔慈济照顾户。每年团圆日，大人小孩穿上鲜艳的服装，难得放松，也祈福平安。还有这个相当重要的布置——古拉姆，原本是欢迎神明进屋的意涵。照顾户的心意，要欢迎每一位嘉宾，并给予祝福。Tahun ini saya rasa lagi saya nampak macam okay sikit. Saya yakin diri sendiri. Saya okay. Okay. Nampak saya lagi cantik kan? Yeah. 上台表演舞蹈的是纳瓦马尼的孩子，一年不到的时间，他已经投入工作。Sebab saya nak kerja, sebab saya tak boleh tunggu orang bantuan saja tak boleh, sebab dia orang kena belajar. Tu duit memang tak cukup, tapi saya kena belajar bekerja. Itu memang kita punya tanggungjawab. Mau sudah mau jaga anak, kita mau tanggungjawab kasih dia orang cukup-cukup punya semua. Apa yang sudah jadi dalam hidup saya, saya ambil itu satu belajar.65岁的妈妈更为他们祈福。Orang kasi saya tak boleh pakai ini saya simpan lah, saya tak mau buang. Saya plastik. Kalau kaca lain, itu tin lain, tin itu aluminium lain, tin besi lain. 慈济人送一份节庆礼物，更多的是关爱。鼓励着照顾户克服困难，不被困难克服。大爱新闻真善美之工黄美玲、王天公，马来西亚报道。